Mun. Ya. Sumun. Ya ilang apa ya? Kalau Jawa mah kudu pake O. Oh, Pantes manggil saman ge somon. Iya, kalau manggil. Anak aku yang pertama iku Bambang Jaka Tambilung. Bilung. Yang kedua iki Dewi Endang Sari. Ya rasa orang tua seluruh ilmu panemu aji pangarti jampe pamake semua yang ada di diri Rama udah Rama turuni nama ono. Eh, Mau ngopi mana? nggak? Hoi. Dari apa sebab Lah, yang namanya anak iku kalau kita kasih harta, jangan lagi sedikit harta kita kalipun bonyok. Gua bonyok. Kalau dia bisa ngebawanya, kalau orang bisa ngebawanya mah harta bonyok bisa jadi habis. Ya, iya. Kata banyak kok bisa jadi habis kata kita. Kalau bahasa saman banyak, kalau Jawa mah pakai oh kudu bonyok. Ada saudara anu. Tetangga gua jangan. Dari apa sebab anak kita kasih ilmu, kita kasih pengebisa, kita kasih pendidikan. Sebab yang namanya ilmu mah semakin dipakai orang bakalan jadi habis, malah mah semakin dipakai semakin bermanfaat, semakin banyak. Lah, iya semakin bonyok. Lo, Dewi Endang Sari, anak bapak, bagaimana keadaan Dewi Endang Sari? Aduh, ampun lama. Ya karena memang doa Rama keadaan diri kaulah sehat. Sepertinya Rama teh ada yang dipikirin. Sepertinya Rama teh lagi bingung, kasih tahu di hadapan diri kaulah kali saya bisa ngebantu kesusah Rama, saya bisa ngebantu kebingung Rama. Dulu dulu dulu. Jaka Tebilung anak Rama sehat ya? Ya, seperti halnya Dewi Endang Sari, keadaan saya juga sehat Rama. Cuman benar kata adik saya Dewi Endang Sari, ini Rama teh kelihatannya bingung, kelihatannya pusing. Ya rasa diri saya ngapain kudu pusing-pusing Rama, timbang wayang 7,5 mah ya bari meleng moal nggak kebayang. Kalau nggak kudu dipikirin kalau wayang. Apa yang kudu dipikirin, timbang hujan segitu hujan mah berkah. Ya bukan soal ke situ, bukan. Itu memang ada apa Rama? Jadi begini. Yang ada di luar itu bukan rombongan besan atau bukan rombongan pengungsi. Raja-raja bangsa pangeran aja dihitung pada diri Rama lebih daripada 25 pangeran, 25 kerajaan. Kerajaan. Nenek-nenek nonton di belakang. Belum rakyat cerotok. Kenapa? Salah nih. Lagi yang Rama rasa bingung, jangan lagi sifatnya yang lengoh, apa yang bingungnya banyaknya pengen jadi sama Dewi Endang Sari. Mau banyak orang baru. Saking ku banyak-banyaknya itu lancongan yang ada di luar, saking ku banyak-banyaknya yang suka sama Dewi Endang Sari, ya rasa diri Rama kacang aja kacang bekas ngebawain lancongan seminggu nggak ke bawah sekodisel itu kulit kacang. Udah pantas bolak balik be itu kalau diesel. Belum tusukan sate. Sate kan mahal, sate. Sate mana ada yang membawa 100 tusuk, ada yang 200 tusuk. Coba kamu waktu sampai 2 orang. Banyak banget itu. Jadi lah. Kaleng susu atau kaleng gencis atau kaleng biskuit bekas bawain lancongan hampir-hampir seminggu teh setor. Wah, gila. Saking udah banyak datang lancongan. Saking banyaknya lancongan. Iya emang makan merasa diri Rama cukup. Ramanya senang, Rama teh dibawain makanan, dibandingnya ngebawain pakaian. Cukup yang cocok. Tapi yang namanya lelaki mah asal ngebawain ke perempuan, asal ada yang dibagi ke perempuan, wah cuma-cuma itu teh ada pun. Ada maunya. Tadi ada yang diorok. Ada maunya, ada yang diorok. Kalau Jawa, Diarah kami Rama, apa Jawa? Jawa kan nyebut arah mah arah kagak diorok. Iya. Rama seneng banyak yang suka sama anak Rama, Rama seneng banyak yang jatuh cinta sama anak Rama. Tapi kalau satu, kalau bonyok waduh. Naranya kalau udah bonyok kalau Ya, berkejut. mana? Mana banyak. Banyak. Ciloko. Diterima satu itu teh lamaran, yang lain yang gak diterima pasti bakal moroh. Lah, Diterima banyak yang namanya perempuan mah gak mungkin kudu punya laki banyak. Laki mah kalau udah marah main santok. Bukan satu kan man sate. Katanya kudu pakai. Apa yang namanya perempuan, maaf ini maaf. Diibaratkan makanan mah yang namanya perempuan mah ada beresnya. Ada masa kadaluarsanya dari apa sebut. Coba. Kalau yang namanya perempuan mah iya muda banyak yang mau, masih cantik banyak yang mau. Ntar kalau udah bohong, kalau udah kulit keriput, apalagi giginya ompong, mau ada yang mau. Kalau orang mau hidup muda terus kan ada tuanya. Tapi kalau yang namanya laki-laki mah mohon, somon. Oi. Taman kali ramah. Iya, tapi somon mulu. Somon laki sifatnya masih gagah, kalipun bongkok, udah ompong, rambut pada putih. Kalau duitnya bonyok, bonyoknya mau. Boyok mah udah kagak yang doyan. Nyemak, Iya. Terserah dia mau ngomong apa ke bonyok. berantem ini nyemak. Iya. Nah, apa pendapat Dewi Endang Sari kira-kira menurut Dewi Endang Sari supaya Dewi Endang Sari punya laki keadaan iki Lawang Sari jadi omon. Aman. Aduh, ampun Rama. Dirasa diri saya kalau memang sekiranya ada lamaran yang kita terima, kejadian ini Lawang Sari jadi kacau. Biarin seumur hidup sih bakal berumah tangga, semoga kawin juga nggak jadi soal. Yang penting keadaan ini Lawang Sari jadi aman. Atau kali kalau memang masih ada yang maksa juga, biarin saya membunuh diri mati juga nggak apa-apa. Yang penting meramah tenang, keadaan ini Lawang Sari jadi aman. Waduh, ciloko. Sekalinya ngomong segala bunuh diri disebut-sebut. Yang namanya orang hidup bunuh diri, arwahnya gak bakal diterima, nanti di sononya masuk neraka. Dan dimasukin rokok. Makanya dimasukin rokok. Colok kowe jelek, colok aja. Ya terburu-buru aja tuh bapak. Udahlah jangan ngomong dah, kalau emang kira-kira ngomong jadi kayak gitu. Sekarang Rama minta pendapat daripada Jaka Tembilong anak Rama. Jadi sebelumnya saya minta maaf Rama. Sebelum Rama ngomong di hadapan diri saya sudah berpikir jauh-jauh. Bagaimana kira-kira supaya keadaan Dewi Endang Sari ketemu sama jodoh atau Dewi Endang Sari punya laki, keadaan Lawang Sari jadi aman. Ya wis. Apa jalan keluarnya? Bagaimana kira-kira kalau di Lawang Sari teh kita adakan sayembara? Artinya sayembara. Siapa-siapa yang bisa mengalahkan Jaka Tembilung itu yang bakal jadi pada Dewi Endang Sari. Ibaratkan makan menerima makan, ibaratkan pakai menerima pakai. Cuman yang namanya sayembara, Rama, Dewi Endang Sari jangan lagi sifatnya yang bisa ngalahin diri saya yang muda, kalipun yang tua juga perlu diterima. Jangan lagi sifatnya timbang tua, umpama yang bisa ngalahin saya orang miskin, itu juga perlu diterima. Bakat atau rakyat jelata yang bisa ngalahin saya kudu jadi lakinya Dewi Endang Sari. Tapi yang kedua, jangan lagi sifatnya yang lengoh, walaupun istrinya banyak juga yang bisa ngalahin Jaka Tembilung, itu yang bakal jadi pada Dewi Endang Sari. Bagaimana kira-kira menurut Rama? Waduh. Jadi di Lawang Sari teh kudu kita adakan semboro. Itulah Rama. Cuman yang menjadi bahan pikiran Rama, anak jadi palang bodoh. Baik kalau anak nggak celoko, atau anak nggak jadi kehilangan nyawa. Coba kalau kehilangan nyawa, akhirnya anak Rama laki-laki satu-satunya mati. Tapi semuanya terserah ono. Anak ada kayak bukan ono. Udah tuh jangan dilayani aja tuh. Mau anak, mau ono, ya terserah. Ya begini Rama, saya menuntut ilmu Rama yang kasih modal. Dari kecil sampai gedenya dan diri saya belum pernah saya berbakti pada orang tua. Kapan lagi saya ngebaktiin diri saya, kapan lagi saya ngamalin ilmu saya. Dan yang namanya ilmu kita pelajari tentunya kudu ada hasilnya, kudu ada bukti. Ya buat diri saya yang namanya umur yang maha kuasa. Pan Rama sering bilang jodoh umur milik rezeki aturan yang maha kuasa. Jangan lagi sifatnya kita berantem, kalipun kita tidur, kalau emang nyawa kita mau diambil sama yang maha kuasa, kita nggak bakal bangun lagi. Pun begitu yang namanya rezeki 1000 kali hidup kita pengen kaya, kalau emang ditakdirin miskin mah boro-boro sifatnya masih miskin, kalipun udah kaya, kalau emang takdir kita kudu miskin, yang banyak usaha kita bisa jadi habis. Karena memang Rama bilang jodoh umur milik rezeki aturan yang maha kuasa, begitu juga jodoh. Mungkin jalan ini yang membuat adik saya Dewi Endang Sari jadi punya jodoh. Banyak namanya jodoh, 1000 kali kita suka, 1000 kali kita cinta, 1000 kali kita berusaha sekuat tenaga, kalau emang belum jodohnya mah ada aja jadi penghalang. Omongan Rama teh begitu kan. Jangan lagi sifatnya belum jadi, kalipun udah jadi, kalau emang kira-kira jodohnya kudu pendek, ada aja jalan ceritanya, ada aja jalan pemutusnya. Kadang-kadang lakinya benar, bininya yang dangdut. Kadang-kadang bininya benar, diajak belangsak mau, diajak susah mau, lakinya pakai segala pengen kawin lah. Itu emang jodoh man. Jangan kita salahin juga laki kita, jangan. Sebab kalau emang jodoh kita, takdir kita kudu dimadu, sekarang kita dimadu jadi nggak bener, dan kita jadi janda. Kesonnya kadang-kadang bukannya timbang dimadu 1 malah 2, 3. Kudunya mah kita jadi perempuan kalau emang dimadu kita kudu girang, sebab apa kita nyuci ada yang bantuin. Ngurusin laki kita dia membantuin lah, kita capek, kita suruh ke yang muda aja biar yang muda yang ngurusin kan kita enak ibu. Enak kita nggak di tempat tinggal. Iyo. Ya, buat diri saya segini Rama maupun kakak, yang penting keadaan ini Lawang Sari jadi aman, jangan lagi muda tua jadi punya laki nggak jadi soal. Penting mamang Rama juga tenang, kakak juga tenang. Jadi anak ini setuju ini diadakan semboro. Saya setuju Rama ya, buat orang tua sih selain daripada ngizinin, selain daripada setuju, orang odo lagi. Ada kan iya orang odo. Emang nggak Rama ya, memang masing-masing setuju kita adakan sembara ini di Lawang Sari. Saya bakal mempersiapkan segala-galanya. Nyai Dewi Endang Sari, saya kakak mulai sekarang Nyai jadi bahan perebutan atau jadi piala. Nyai dulu nyata jadi panggung atau dekat alun-alun supaya masing-masing para peserta sembarang lihat keadaan Nyai dandan yang secantik-cantiknya. Emang atuh kakang berdoa kira-kira supaya yang bisa ngalahin kakang bukan timbang orang susah tapi orang kaya. Emang atuh kakang soal ke situ nggak kudu dipinta pada diri kakang Rama. Diri kaulah permisi bakal mempersiapkan ini sebar. Hati-hati anak Romo didoa pada diri Romo. Hati-hati jangan sampai jadi ciloko. Mangga Rama permisi diri kaulah. Utusan dari Prabu Lodra Murka. Siapa diri sampean? Saya Jakat Tembilung. Apa hubungan Jakat Tembilung dengan Togog Beja Mantri? Nih, kalau pengen tahu, kalau percaya mah ini teh anak Togog Beja Mantri. Ya syukur kalau memang diri sampean anak Togog Beja Mantri. Terus terang, datangnya utusan dari negara Bata Merah tujuannya enggak dua, enggak tiga, yaitu mau melamar Dewi Endang Sari. Benar Dewi Endang Sari teh masih lengoh atau enggak punya laki? Ya enggak salah, enggak salah. Umpama amalan melamu pimpinan amunit 5 menenyangan nemilu. Minyak mani mawai mani nani mawai nani. Minyak mulan mulan nituluni minyak manali nituluni. Yang penting mati si Rai ngomongnya pakai irama. Ya terus terang aja Jakat Tembilung. Terima juga supaya ketahuan, nggak diterima juga supaya ketahuan ini lamaran dari Prabu Lodra Murka. Duduk dulu, duduk. Tenangin ah. Gunanya kita nyelang. Nina nyuling ini nganan lawan nyali Dewi Endang nyali nina nyuling. Apa? Lawang nyali kita nyuling Dewi Endang nyali kita nyuling. Cuma yang begitu pakai segala mau nyuling. Ngomongnya juga nggak datang. Bilang kayak gini-gini nyanyi. Apa? Bilang kayak gini-gini nyanyi. Boro-boro nyanyi itu ngomong kayak gitu. Kalau nyanyi ngomong aja nggak jelas. Jangan dihina. Nemelin aja. Coba pengen tahu. Nemelin ya, nemelin. Lagunya nanggut. Judulnya Goyang Nomleng. Lagunya dangdut banget. Coba yuk. Goyang nomleng, goyang nomleng. Bener enak. Nah, goyang Coba lagi. Goyang nomleng, goyang nomleng. Bekas anjing. Coba replik. Mang Ngaman maling. Bukan begitu bang. Apa? Bukan begitu rapnya. Bagaimana itu bang? Mang Saman paling ganteng begitu. Oh iya. Mang Ngaman maling. Ah iya. Kon kagak ganteng-ganteng. Namanya orang Minang. Orang Minang mengambil nyebut nganeng aneng. Kalau nyebut Abang Nono bagaimana itu orang? Terus terang aja yang namanya lamaran mah ini di Lawang Sari udah gak diterima. Apa sebabnya lamaran udah gak diterima? Apa Dewi Endang Sari udah ada lakinya? Bukan. Terus apa? Di Lawang Sari gak terima soal lamaran, tapi yang diterima adalah soal sayembara. Apaan artinya sayembara? Sayembara adalah perebutan. Siapa-siapa, isinya siapa-siapa yang bisa mengalahkan Jaka Tembilung itu yang bakal jadi pada Dewi Endang Sari. Diibaratkan makan, menerima makan, diibaratkan pakai, menerima pakai. Kalau gitu yang lain udah jangan diundang. Cukup diri aku yang bisa mengalahkan diri sampai terserah. Mangus mengangang nuna. Mialin nantinya yang ingin tahu muatan yang ada minum di makanan kayak gimana. Jadi berarti diri sampai ilmu mandani lagi. Ini mandani mandang elek mau mendingan jadi ngumpul hidung-hidung. Bos, coba bos ini. Udah kayak yang asli aja, Pak. Kalau ngecas ini apa ini? Padahal kemampuannya belum tentu. Pakai segala katanya kalau kelek menyanyi kubur hidup-hidup. Ingat nih, anak rai teh banyak. Bukan banyak hanya ninga. Anak rai ada tiga. Ada tiga yang satu masih SD. Oh, masih SD. Yang kedua masih SD. Yang ketiga masih bingung. Yang ketiga bujur deh. Tiga biji dia, kalau kita malah yang ketiga baru bisa ngesot. Aduh. Oh, iya. Iya. Mana baik. Andrai kudu hati-hati menang. Ah, munun. Munun yang lama. Akang masih melami, akang lagi memilih, kalau akang capek-capek bayaran sudah habis. Emang udah habis, Awalkan seluruh ilmu menemukan mengani nyampe memanggil diri nyampean jangan nemilung, jangan kudu disuruh. Ayo kita adu kesaktian mainan. keadaan diri rai. Nyoman. Duduk ya, duduk. Udah mundur. Padahal udah baru nyanyi kuat kadang-kadang minta mendengar kadang ngomong. Ya udah mundur. Ini mending julung mundur mundur. Ini julung balik. Mending mau balik duluan aja. Kayak mau mejong nih mengayun. Aduh ini udah nggak ada apa. Kata gue dari sore ke barang sisa. Itu ngapa ya mending kita namanya habis perek. Kebanyakan dodol. Dari tadi kayak orang kepelak daging. Gak ada yang aku. Hei, Jaka Temilung lawan anak buah diri sampean boleh ada kemenangan nih. Pimpinan yang mau tahu. Bagusnya menserahkan aja Dewi Endang Sari pada diri aku. Senopati Lodra Geni maju bakal melawan Jaka Tembilung. Lon kita ceritakan di Tegal Karang Tumaritis. Dawala Putra Ki Lurah Semar Bardanaya juga sedang tergila-gila pada Dewi Endang Sari. Ya inilah Tegal Karang Tumaritis. Jam. Ai mana anak buah cepot Dawala kalagaring jam. Pegang ngopi, Wak. Bapak teh heran lihat si Ude udah seminggu ini ngan ngelamun. Kayak ada yang dikepengen. Pot, ayah abdi bapak, coba panggil saudara sampean suruh kumpul. Malah garing mana-mana disaur jeung bapak. Ya apa udah habis lebaran masih sahur. Dipanggil. Kamu Del dipanggil sama bapak kamu Del. Udah seminggu ini rasanya gua melihat bapak teh jember banget jember. Sama orang tua kita jangan begitu bagus jelek sebenarnya emang orang tua kita. Mau ke bapak udah tua mau kudu ngerti atau kemauan anak. Ya Rek. Usut begini rasanya gini yang kalau lagi jatuh cinta. Coba kumpul dulu atuh anak. Cepot malah karek Dawala.